Hai khe choba cholinai. Choba kotor choli bai de. O bukhukrok phai bai de. Bukhukrok phai bai de. Chini manthaino ma rwnai. Hai khe choba cholinai. Choba kotor cholinai. Choba kotor cholikha. Choba kotor cholinai. Choba kotor cholikha. Choba kotor cholinai. O takhukrok phai bai de. O bukhukrok phai bai de. Chini manthaino ma rwnai. Hai khe choba cholinai. Choba kotor cholinai. Choba kotor cholikha. Choba kotor cholinai. Greater Tipraland ma rwnai. Hai khe choba cholinai. Choba kotor cholinai. Tipra Motha ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. YBA ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Lamsogo haino hai ang tabok phai sokpaijak sorasori Raio Gutomoni para o tini road block khaithani omo o jaga o ang sokphaikha tini lukurok bai chini public rok chwng kok sainai lainai, dara puila no lamsogo chini Laibuma TV o. Hambai. Tini tamni bagwi road block khai nangkha, ADC tini tamni bagwi strike khai nangkha, abono kisa details khai khwnarwi. Oh, chwng tini oro road block khailaimani. Tabok chwng chini 13 lakh Tiprasa tongmani je Tripura haste o. O jagani je manthai sokthai bonchito khaijak tongmani, chwngno deprive khai tongmani. Last 75 ba 76 omtai years chwngno deprive khai tongmani bagwi chwng tini kaisa khorang khaiwi central government thani o voice no rohorwani bagwi, Tiprasa ni joto voice no rohorwani bagwi tini road blockade khailai tongmani oro jaga o. Ar tini 6ta ni sing chwng block khailaiwi, ar 6:30 jora chwng o bon no cooperate khai tongnai ta, omta hai. Bo PS bo? Obo Killa PS, Killa PS, 30 Bagma constituency ni under o kwlai, omo Raio Gotomani para ta. Norok koita ni simi oro achuknai hi? Chwng 6ta ni sing, phai 6ta ni sing phaijak, 6:30 jora chwng tongnai. Ar chini nahormung kwchang kwchang kuno communal violence wngya jat, bo ta hai kheno chwng block khaiwi pairwi rwnai ta chini block. 6ta ni simi norok je oro road block khailaimani, phaimani bisingo norokno kubuni borok rok tong kosong lukurok norokno kunu kebengnai borok taksi jora nukjak? Tabuk jora kephano no kebengnai borok nukya kho, tani hoi ba chini BJP hwnthwng ba jekuno party hwnthwng, chwngno tak jora kephano kebengya kho. Ar kebengnai kisu nirok bo hoito sai manai na CPIM ni kisu leader rok chwngno through social media bai, social media ni through te borok kebengmung kisa phunukha, aboni pore tei kuno kebengmung ba kuno karone kuno kebengmung omta hai manya kho ta chwng tak jora kaham no cholai tongo. Karon chini bon tini santi babe ni paitho togwi ma hwno kha bo khai kuno communal violence ta wngthwng. O norok omta hai ta. O location o sabo visit khai phaikha na o Tipra Mothani? Oro jaga chini khachuksa kwlaio chini totha CEM, chini CEM Sir Purno Chandra Jamatia TTAADC ni abo phai visit khai thang paikha ta. Ani sinimung? Ani bumung Shiva Jamatia. Ang oro Rayoni ni khoroksa tei YTF ni khoroksa adong ta. Hambai dada. Tipraland ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Hai khe choba cholekha. Cholekha, cholekha. Choba, choba cholekha. Cholekha, cholekha. Hai bo choba kotor cholenai. Cholenai, cholenai. Alag rajyo chahiye. Chahiye, chahiye. Alag rajyo chahiye. Chahiye, chahiye. Greater Tipraland chahiye. Chahiye, chahiye. Greater Tipraland chahiye. Chahiye, chahiye. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Greater Tipraland rwya wngkha choba kotor cholekha. Cholekha, cholekha. Tei bo choba kotor cholenai. Cholenai, cholenai. Tipra Motha long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. Alag rajyo chahiye. Chahiye, chahiye. Greater Tipraland chahiye. Chahiye, chahiye. Greater Tipraland kha choba kotor cholekha. Cholekha, cholekha. Teibo choba kotor cholenai. Cholenai, cholenai. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. CM sahab ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. CM sir long live. Long live, long live. CM sir long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Alag rajyo chahiye. Chahiye, chahiye. Alag rajyo chahiye. Chahiye, chahiye. Greater Tipraland chahiye. Chahiye, chahiye. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. TWF ki. Jai.